buah melon gue. Yin, ini ada tugas. Kamu bisa mengambil senjata? Hah? Bisa benar? Oh, bisa. Lantas syaratnya apa? Strategi saya, Mbak, untuk melawannya. Aduh, gue cari-cari lu rupanya ada di sini. Bang Aris senjata. Ini apa? Senjata, Bapak. Ini datang marah-marah nggak karu-karuan. Oh. Udah deh, jangan banyak ngomong. Pok, sabar, Pok, sabar. Ini senjata kagak kamil, jidat gua kena pel. Kagak pakai. Pok, Empok emang kakak. Lu emang pok gue. Tapi dalam masalah ini, empok kagak ada urusan apa-apa. Apa nggak ada urusan? Kalau Bang Bek dipecat dari jabatan itu gimana, ha? Lu mau tanggung jawab? Apa lu nggak kesian sama saudara lu sendiri sini, Bang Bari? Kagak pakai. Kagak pakai. Kagak pakai. Sekali lagi, Pok, ya. Mohon maaf, Pok, ya. Biar lu kakak gue kagak ada urusan. Yang perlu Pok ketahui, penonton. Kalau tuh Belanda mau nemuin, mau minta senjata, suruh temuin aja. Iya. Dan kalau dia berani, Penonton. Ya aja gue lihat silatnya kayak beruang sirkus. Udah, jangan kejar si Aji. Mungkin dia punya maksud baik, Pok. Aduh, bukan begitu, Mbak. Nanti laki ayah disuruh pecat dari jabatannya gimana, sedangkan laki saya itu ogah. Ogah kenapa? Ya ogah, kita kan nggak kenal lagi dengan budaya mundur, yang ada tuh buaya maju. Apa? Buaya maju? Ngomong jangan belepotan kalau mau tahu yang buaya nih, yang buaya nih. Mbak Lastri, Apa? emang zaman sekarang kita nggak kenal budaya mundur. Kalau mundur no. Terus? Kalau maju yes. Jadi? Jadi kalau maju mundur sih oke juga. Udah, Pok, sekarang begini, Pok. Bagaimana kalau saya punya usul? Usul apa tuh, Mbak? Gini usulnya, supaya senjata tuh kembali, kita pergi ke dukun aja. Oh, manjur, Mbak? Bukannya manjur lagi. Dia orang dukunnya sakti. Kalau nggak percaya tanya tuh si Elsa. Ya nggak, Elsa? Iya, dia punya jin. Kemarin jinnya aja suruh ngerembat ayah aja dia mau. Iya, kalau gitu baik ya. Yuk, Mbak Lastri anterin ayah ke Mbak Dukun supaya tuh pesto cepet kembali ya. Penonton! Nih gue berjanji nih ya, kalau emang ini benar-benar berhasil, gue panggil Tanjidor, oke? Oh ya penonton, kenalin nih. Ini yang namanya Mbah Dukun Sakti. Iya. Oh, Mbak Lastri, ini Mbak Dukun. Iya. Siapa? Lu kira tukang besi tua. Ntar ya Lastri. Ya, Mbak. Mbak mau Pak panggil mata angin dulu. Oh ya, silakan Mbak. Penonton. Mulutnya kayak ikan sapu-sapu. Aduh. Mbak Lastri, dukunnya bisa goyang reggae lagi. Main-main. Kan Lastri. Aduh, Mbak, tua-tua masih gesit ya. Tumben, nak. Ada apa? Gini loh Mbak, Iya. nih saya nih datang sama Pok nih mau minta tolong. Boleh, boleh. Mau minta tolong begini, si Ada apa? Suaminya nih Pok kehilangan senjata. Jadi Oh. senjata itu diambil aja, bisa ngembaliin nggak Mbak? Bisa. Oh, bisa, Selain ya. kamu minta tolong, siapa lagi yang mau minta tolong Oh sama ya Mbak? sebentar. Penonton ada yang mau minta tolong sama Mbak nggak nih? Saya Mbak, saya. Oh ada. Oh, botak lah. Saya mau minta tolong gimana supaya melek cowok supaya mau sama saya. Hah? Supaya cowok mau sama saya gimana caranya? Gampang. Iya. Asal kamu makan garam 3 kilo saja. Iya. Nggak apa-apa. Oh, sampai yang tidak dapat. Yang ada pala sampean bekarat. Nggak apa-apa. Iya Mbak, tolong dong Mbak supaya tuh pesto cepet kembali, bisa nggak Mbak? Baik, nanti Mbah mau panggilkan jin dulu, Oh, gitu ya. ya, Mbak. Nah, aku mau baca mantra-mantra, Iya. ya. Jangan ganggu, cuma satu Mbah minta. Jangan ganggu Mbah. Oh iya Mbah ya. Ya, jangan ganggu. Kamu satu saja, jangan mengeluarkan gas. Jangan. Mbah, kalau gas gue mah bau parfum. Ya. Jangan takut, jangan takut. Ini jin mental. Tapi pacarnya Siapa? Madonna. Mbah, ini ngomong-ngomong Mbah, makanannya apa nih kayak gini Mbah? Oh, Jim tidak suka makan, sukanya minum. Oh minum. Minum. Oh, Jin. Ya. Jin, minumannya apa? Susu. Apa? Susu. Susu siapa? Enak aja lu susu gue. Mendingan lu jilat aja buah melon gue. Nah, Yin, ini ada tugas. Kamu bisa mengambil senjata? Hah? Bisa benar? Oh, bisa. Lantas syaratnya apa? Apa itu? Oh. Cium. Cium sama siapa? Ih, Mbak. Jangan cium Lastri. Tuh, cium si Gundul tuh. Mbak Dukun, jangan nyuruh-nyuruh saya aja nih. Apa? Belum pernah gua kenyot pingsan. Ada apa? Om Jin, kalau gitu syaratnya ayah ganti aja, ayah kasih bajai mau nggak? Rumah deh, rumah. Mobil? Habis apa dong? Cium. Cium siapa? Penonton. Jinnya playboy. Aduh, gimana ya? Kalau gitu ayah mau aja ya. Iya deh, Pok. Kapan lagi? Disuamikan aja ya. Oh, ayah demi kepentingan laki ayah ya. Nonton. Dia bukan demi kepentingan lakinya dicium Jin. Siapa? Emang udah kegatelan. Jin, yang kiri apa yang kanan? Dua-duanya. Mbak, Ada apa? kamu mau dua-duanya cium pipi gimana? Nggak Mbak? apa-apa, asal bisa kembali itu pistol. Kamu kan sayang suaminya. Ntar pipi ayah berokan. Enggak apa-apa. Ya, Neng, Jin. Ayo. Ih, ngapain lagi sih udah cium-cium dulu? Kok Ya, geleng-geleng? Jin. Mengapa? Hah? Sekarang gue mau ke situ nih. Mari. Hah? Gue ke situ. Emang lu dasar Nih, sana. jelek-jelek belagu lu. Eh, Nih, nih, nih. Jin. Mengapa kamu meringis? Mbah, Ada gimana apa? dia nggak meringis, orang pipinya juga bau tauco. Cantik-cantik kok, Bang. Cantik. Mbah, ada oh, siapa tuh? Oh. Oh, ada apa? Nih, kamu kerja cukup bagus ya. Saya tuh. Menir, usaha ayah udah berhasil. Sekarang pestonya ada sama dia. Kamu kerja memang bagus. Oh, bagus. Dan kamu punya suami akan saya naikkan pangkatnya ya. Pangkatnya apa, Tuan? Kura-kura ninja. Oh iya, Menir, perkenalkan ini Mbah Dukun Sakti yang Iya. menemukan senjata Dukun itu. Sakti? Iya. Dukun Sakti, Tuan. Bohong Menir, dia bukan dukun sakti. Apa? Dukun beranak. Ini anak kamu. Nih, oh, dukun bisa tunjukkan ilmu kesaktian? Bisa, Tuan. Ah, coba. Baik, Tuan. Saya sedia. Nih, kamu Kamu kenapa kepala kamu goyang-goyang? Emang gue sengajain. Sekarang mana senjata itu? Ada kan sama dia tuh. Ya. Mana senjatanya? Ini senjata tuan. Bisa nembak sih Pak jinnya. Ini bukan jin. Ini manusia, bangsa Indonesia, anti penjajah. Penonton. Gua ketiban nangka bubur.